Kadison nang bonan niya suuton no ang sa paparin na punami sinamortolo. Takasan ang bina ng muna. Naong marujungolo na tuto na may marpago ni alaman. Asa babay matong marmula doon na nauli marmula na ringgan. Bay matong mangkot ang mula-mulay. Ngaribek ko memang godang mula-mulai. Asi matong rohanya matarewata. Asa si toro dakanan na si toro rating ngaragu daw bulunga. Asa gabe hahana gabe ang gina. Gabe daw boruna. Bay mamang godang sobay samar soba joka. Ham itu amat tarewata. Asa tinggil si barenya mata-mata. Tiur pamerenga di panggilan nami salhut asa dapot na niluan jupang na jala di pudian ni na tuto. Bay mamang godang sobay. Godang sobay yang dia matinggil si Parian itu hatta. Sapir main napok ke bahul di pasalongan. Dipita ni natu danamion. Pir mato dini hasutono saluna. Saya tiurtur dalan na kabanguan. Amang na malo nami. Bay magodang leti. Asiala panggabial lihat perhorasa dia kapinopan ini tu danamion. Mabuan na mga.
lihat ya si marwanya matar bata. Asal lihat mah tutup penggawian. Lumomi mah di proper ni day nangon. Jadi sonari pe pangron nami mah godang siu kia sama si siu ka joka. Halako lumomi nang ka halako na maramarang ki. Baba sama godang siu ki. Alay pa hopu so unang nakanik sonik ko wes mak dala kamu. Dai pa hopu saya biasa uma so siya doktor hamu. Ma kami matu hamu boro arong si pagirahum magodang lah di siman nong bolo tung arong dohono mu katu lamu ya satami godang di boro jadi mulai hati mak parjul sehari mulai hati marohono nabi dihamu ang protokol lami latar lumbuy mak nang dihamu katulaku akaboku saluna mulai hati ma dijuhata mulai hati manang dihita alaun nama sadetik dihita iyanak kone inangon di taboru dihamu kanakku akanggiku asado suruhata madohata tulah tau nga jadi Sony ma tulang, Sony ma do niya tulang nang dilek manggulagi. Mulai ati mahuruk kami tamat dari bata ala toto nila kamu tiki dihami akaya na kumu sa direun. Ima namang dosod dasi nyon baukon. Pos doro aku di Tuhani sesuai diberi cara manang riwayat hidup mi baukon na pinat orang muna. Pos doro di Tuhani sesuai dok pangajaran ni akan marah-maranggi hamu. Na tinggi lamat dari bata dia kapasu-pasu dalam sepasaton na dihita dumumi ma dihamu yanak konne bakon jadi satu takas hamya kaya kamu totong mga dosodasi upang idoh kami ma to namaro nami jadi apa dia mu namaro nami didok nama dua sakir mula-mula sakir mula topa badamang ma kodang mula-mula lepajo ma do kodang soba
masuk bahi tuangat terebata tinggal lima totong jawata dia kena hurang dia kapasu-pasu naros pasatun ni tuhatai dumo bima na pinangido ni akadong atubumu ale-alemu ale-aleta dumo bima raja di hula-hula jawab di hamuna maronami nun mga tutakas hudalohami godang mula-mula dok godang soba bada mama godang liadi asal lu lihat parorasan lihat na panggawean di sude na tininggal honi nyobakon kana toro na ratinga ribudo bulunga tutoro mahamakale akatulang namaramaranggi so ni manak kami burunguna matuto na doron nami tuhamu hula-hula nami arong di doon na dua-dua na sudah pulong naksasakup pelia molot so dia be nabuhi ba kami akaraja nami tok kama ang kutungan magulutuis molot marhol tami di rohamuna matamia kamu tu mata de bata asa totong boy para sonami rohamuna katutikinan roh jayope dihamu na malonami na kamu ma kodang na hubatusi asa husopa-sopahami hula-hula nami
manop-manop hula-hulamu di baik kamu akasi palas rohana ima songkatan ina tua-tua nama dok hinuturin ada karakah madawin na kayweng-eweng manotor kahula-hulamu di sewur hamu dodo heweng nunga masalah rohanami ulini pinami totong di papanamunay hami be madok mauliate mato hamu lumowi mato matarebata asanggia dilena matarebata di hamu na kapajang yumura kaito akawang boru dileat di hamu akabisuk dileat di akabinoparmuna hamalon asanggiat buy akadol manamalo akabinoparmuna itu akanamangiu tujulas sopas pasu itu hatta alam di tabede batama di hamuna akadosiniro atau akanamangihuti asa totong lam martabata balasiniro hamuna di basa debata nunga masalah sorohanami di sude papai namuna akara rezeni baru dang natar balas yang komarhita kasih bayan dunia katangan alain apos dorohanami jaloni debataro tang yang ngami ima marhite hite di papai namuna asa dile debatama di hamuna tutu akka pasarian nalu gawe mana ni ulamuna di balian sinur pinah hamuna di huta horas perdalan mangomo akka tiga song ni marohono nami mangalusi hatamuna surena hamuna borunami ang borunami nang lain nami jadi song ni mamang namalo alanu ngaronak kane akka borunami on hami peneng roma hami mana benabe ba majokod dang na partusi
parhubas nami. Asa buak kamu hianak kan hau partu so. Jadi song nima. Rukung sada. Tanggal rukung sada dah. Dang itor hono daw. Daw. Dang boy. Tori ilama di Anong hona sa ultima. kita. Dang boy itor hoda. Sesuai dengan peraturan di Huria. Nga, asat. Tu boruna. Tanggal kung sada sudah mamu boru. Iya. Dah. Dapat tidak? Tanggal kung sada. Jadi tanggal kung dua tu na boru na sudah. Perbagi. Malo kamu sani. Tanggal kung dua. Tipul me godak kasuhuto di hami. Bay mamang godak si tiyo-tiyoy. Sudah orang. Sada, dua, lalu orang. Pana boli do boruna do bere. Pangalapa pana boli boru bere tanggal suhut baru. Disororo hami nungaing sian haharulimuna doang idolimuna ima pinopardo putta opusangar nagorang dison songotadana serohanami ima namar siala nang jumolo nang nilai itu hatta sada ina satonga-tongata huwag kami do dison nungaing songoringgi situ suara ima songodalan nami mengurupi hamuna bona suhu nami ala itu penongan sonon partording na boy hupasahat tami son hatan nama tuan nama dokon unang alani godang na tayahi ala noti na tatinggal hon tungido pena boy di dos nirohan nami pinoparnya putan onom nai narong di tonga-tonga ni huto molotung songono penongaing di haroro nami nyatoro hita pinoparnya puta posangar na godang di sini kalangon ala itu seorang pe di haroro nami no yang balas marohamu nama jalo haroro nami sudok boti mami nunga robeson anggi duli muna pangalapa jadi sesudah nai bolo tunghurang riding pihami soni berkamuna nang isom mahami sudena di paramod dengi dai nangon nado do hami turut berduka cita
Jadi ni amang anggu wak kami songkat ini bunga. Siya ni asni rohanami. Dang nama kulit manang tuis. Anggiak matutu mana songo dia pena wak kami non sel rohanami. Marhape katun uli marhape tudadinggan. Asa songo ni manang hamune buden ni day nangon. Totong mati pamuda men satu hani. Setotong mahu begalas ni roha. Tuga bena mahu saya lu nak panen day nangon. Songo ni maju rohanami itu hamuna. Raja nungat tebu. Na sian pangalapa. Siapa nampol? Do anggiluta oputuan. Anggiluta oputuan. Dito soni punya kami haronami, dia mo anggilu nami, tas marohaman jalo haronami. Dito ngalong so saudi kuwa kami, so spiritor di. Ba, pirma todi muna, hamu sutur nami. Dangaman alin otik nga, ditinggal hon, alin gudang nga tayaki. Dito soni kena taruh tempat wahami, tu hamu sutur nami. Hamu sebagai nami tu tu atap mereka basai. Saya macam kau patut dia muna. So pasapasu, nami hami long tu muna, nak kau luda tersaluhna. Ba, soalnya masih orang nami tu hamuna ka doktor na utima. Mulai ala nuaing utusan nang dostahi dohita saluhuna boru bere doho ibebere ima sian na onom opuina kaning sahat muse tu si jalo lapaan sahat tu si jalo sasap do peparan ni opuritar na kaning ima si jalo gunting do panabol o peparit ya o peparit di haroro nami raja nami songon naman dongani hamuna di parsari matuaon ni si matua namion manang hula-hula namion akar raja nami tung songon dia pe di haroro nami las marohani badamuna las manang rohani tod di muna dohonon nami songon di dok di nama tua karaja nami dang sudah pulung nang sosako balia dang sudah penon nami tuhamu akar raja nami si patu paun nami naso sadia raja nami tung songon ipe songon naboy tarpatu pahami ima buah tangan nami maradopok kamu dari persaru matuan ni raja hula-hula nami on las marohani bada muna las manang rohani tod di muna asa songon nidok ni nama tua madohonon nami pulung mai jadi palia sengga-sengga mai jadi pinasa tungso ngono penuang sipatu paru nami na sosadia amata de batama manggohi pasu-pasuna tikion hu pasahatami matura jai Asa pasahatami jo si luan na hubok kami songo dalan nami panguripon nami tugona sutut nami pedamang mojo musik no partusi mengarane malang baru nami ada bapak orasi mengarane malang baru
boleh hati mah. Situasi nama masa naik. Maro. Nang sama aja ka masih suka kita. Oh, lo. Oke lah. Amang Para, pada nami. Pade nama. Ah. Pada cek. Sarjolo masuk. Tangga rasut. Sekali ada tu baru nada. Oras. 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 Lanjut mamu se, korama. Dia kadang atu nami. Nami nian. Sali masuk di paparan ke punami borsak siromonggur. Aling. Rak masuk masalah huna. Dia kahaduli nami, anggiduli nami. Poparan yo pungtai. Ima borsa sirumanggur. Disododot boruta bereta do ibebere nami. Dohot dongat ta samudar, dohot dongat ta sapadan. Mulate ma dihamuna jumul pasar rohanami. Hame siap poparan yo putan nung ari di kami di sorlau mangadopi ko kumuna. Dihamu anggidoli nami tung songonope di haroro nami. Lasmaro hamuna nian molo tabilangi do satu ngado beon molo puparin no pungtai naro di apa di tikion. Enak pesongoni. Lasmaro hamuna majakon di haroro nami. Tung songoni pe akaraja nami anggidoli di haroro nami di komuna songodalan nami naroho mangurupi hamuna di pala di baga sa tikion dang tois nami dak kulit nami padias baynon tuang gidoli molo tois molo tupe holit tadi na makanan ni holit tuang katiki na mangi utar lumuwi madiulot ta sa konon ulon na sarmatua padias mabaynon holit asa totong dapat paso-paso hamuna tuang katiki na mangi huton asa song katani na matua masiro konon nami tu hamuna tu julon nyariot di hamuna asa ringgit siti suara na hubuk kami lau di hamuna anggiap matua katiki na mahiyot tio ay tio pemuna tujulan dari on di pasu-pasu Tuhan tata lumo mati ninggal honi na tua-tua tahun tuk songoni pe di haro nami di pacak kemuna kami pe lasmaro hanami songoni masih nami tua hamuna anggiduli nami toran nami sobat satami siluan nami tu hatutun nami sia hula-hula nami si manulang. Hubereng kadibalgani rohamu. Asa rohami maniuk nuk kamu kahulu ahahanami.
asaro kami manawi na wiyak kageleng geleng ta. So ni man yan di araw namin na Waduh surata. Sukan naruhita. Jadi sonima para sidoli anggi namin ni di pasahata muna hatanak kanaudi tu hami ngalas roha nami. Molo sabi muna iro siu muna katuborta nunga sahat be. Sonima siro nami tu muna. Mau lihat dijo amanya mani isiro. Tinawin na multiyo binama tu panuhatan. Pedamang mo si tityo, las padomo mo tu asahatan. Jadi huliak kami macaron, hujau kami mahula-hula nami, si jala tulat tobuk, manulang. Dapat kamu na sa luhut na pargalengan nami. Kubuha kami eme na olo marludu. Panginoon nami to mata di bata at wakatikin na nang rodi budian ni na boro nami on. Dihamu na sa luhut na. Marludu mahagabeo dihamu na. Marludu parbinotoan. Marludu ng habistaran. Pasapason ni mata di bata at wakatikin na nang rodi budian ni na boro nami on. Dohot hubun hami dohot boraspir. Asa pirma na boki baul-baul yang go pasalongan. Pirma to dini hamuna sa luhuna na sa suhuto pasapason ni mata di bata luju-luju ma di hamuna dalan ni panamotan. Maagpe di baga sa tikyon di hamuna sa luhuna. Goparan ni naburunami na tabaru-baru pon na sari matuon. Molo di nabaru sohot di jolo do sihirimon. Alai di na paborhat na tua-tua di puri do si paimaon. Basa di dok di puri si paimaon
Molo songon si dulur nami tu hamuna. Lain nami do iboto nami. Tu sudema hamu goparan ni naboru nami na usari metuon. Sadama rohamuna. Unang mardua songo dayo pola. Marhite hasadau ni rohaido. Dapat teruli pasu-pasu. Hamuna nasihat tu hatai. Marhite-hiteon hami hula-hula muna. Pangeduan nami tu amat tadebata tu akatikin na nengro. Di budian ni naboru nami na sarimatubon. Di pasu-pasu debata ma di hamuna. Naso tubuhan anak matutikian na nengro. Naso tubuh boru. Di pasu-pasu debata ma di hamuna tubuh boru tu akatikin na nengro. Mardo mutusi. Di haroro nami di bagasatikeo di hamuna saluhukna. Poparan ni naboru nami nang saur matuon. Mardapok-dapok do nauli, mardapok-dapok do naringkan. Lau subuh kami do di bagasatikeo. Ulus panggabei. Lalau si pasaton nami itu hamuna saluhukna. Poparan ni naboru nami nang saur matuon. Nata pa adu-padupon. Ulus sakot. Asa sakot ma panggabia perhorasan. Pas-pasonnya mata di bata tu akatik ina nengro. Jala songonoma perdalan na pertordinga. Matulang. Di hamuna poparan ni naboru nami na usar matuon. Dua manuang anak. Opat boru. Tidak tele. Berarti onom. Rismamu sudah dapotan. Sadama utusan tu pahopu sian anak. Sadama utusan tu pahopu sia boru. Ngasih kok disonang hasahatanna. Pasamu saya tuang kina. Yang nomor 2. Tarap ni noma jo lekon ate tortu boto noma jo. Halo. Nah. Rojo sono mani ha. Mani. Pasahat ma tu di boto na. Itu sekolah udah. Masuk. Rojo sono. Lanjut mas. Medongani aro dang Iya. bapak parwau. Lanjut muse, roh eta sini. Masuk kok. Baru. Ngai dia baru inakin. Baru. Ris. Boy do tu asida. Roma jo itu stok do. Ala hurang sehat beremon. Atok tujabu ma dapat to nanggo soboi. Dapat to ba tujabu? So. Ngatolu nakiborui. Nga. Non. Dia sasur namu. Iya. Iya. Oke, kasih kok betu boru ate. Nga, asa betul. Jadi Pahopu. tu pahopu Nama. sian anak. Nama. Pahopu siap boru. Pahopu siap boru. Nama boru ni. Non. Alo. Iya. Ya jalo sono puluh sih. Dua. Iya. Saran ini karing leh. Jadi tu nini, Nama. tu ninina. Ya, no. Iya. Pahopu siya nakin, pahopu siya borong ngasih kop Harap tele. masikop. Saat tu ninina. Iya. Jadi di lalaroh aku batu poparan ni amang boru nami. Namar hamarang gimana? Tolu nai, tolu. Tulu nai nama Ramarangki Romao apa para nyan. Berarti Galingga.
Tui boto nami, ti boto ni amang boro nami na hinan. Siregar na Rosatoba. Siregar na kaning Rosatoba. Mardobo tulak kumuseon. Hido. Sesuai dos di rohata ba tu lai nami opuri nama. Rose. Tatalo saklol. Tatalo hita. Ajang. Marmarita gabe barita horas bay. Sidono nami tu hamuna pergelengon nami sa luhuna. Songo torok ni Rabuni ulusima torok ni pinoparmuna pas-pason ni amat tadi bata marhiti hami ka tulang muna. Asa gohan nami mason nandok ni upasa. Asa pati benda hujud di jolo ni tapian. Tu dia pe hamu mangalak kasa itu siba tutong dabota persaulian. Matutu. Asa horboni sisapang na walu. Marbutuha mangalilit, marmata mangalu-alu. Di balia de manggagat, di huta de mangalu-ngalu. Di balia pe hamu na sujari marmana, di huta be setoka mamahua. Matutu. Asa saat solu masa matulabuha di wekolena. Nunga hupa saat tami be, ada peradatan na pinukan ni oputta na barjolo di punguata di bagasatikon. Leleng mahamu mangulu jala totong di paso-paso Tuhan. Matutu. Songoni mah hata hasahatan nisan hami tulang muna. Upasa tami na Tuhan muna ati buha arok sidono muna. Mau lihat ya mah tulang na basa, tulang na lagu. Yang sidda na nang peso si patapam na sa dia. Song ni mapangdon nami tulang. Paguma bareng ka kauma partang mua saro hami. Songon manaba-naba mo na hula-hula nami. Gabi jala horas. Tole, siap sudi. Siap sudi. Alang aja sorbe hami di sono nak pinubus itu ngamion. Naing lama amin an manoppa huda nami. Baim ma amang na malo nami musik na upartusi. Asalau hami manoppa huda tulang nami.
manotor hami sa luhuna, rombongan di tulangmu do na tulangmu so diwek kamu do tuhami mardonga kebeng. Siang giat matutu tuak katikin neng ro di pasu-pasu di batama molo na mangula pihamuna gabi mana ni ulamuna di balian molo na marpapahana pihamuga sinur ma papahana muna di huta toras na manang hazul mau di hamuna tuak katikin neng ro pasu-pasu ni mata di bata asa guhan nami masong nandok ni upasa na upasa ni tua-tua asa horbo siti kotanduk dari horbo si sabang nawalu marbutua pangalilit marmata mangalu-alu di baliad di manggaga di huta di marngalu-ngalu hata pasu hata horas nauk kuasa tami tu hamuna pargelengon nami di bagas tikong tung takasma apuamu martongan di jabu songonema hata hasahatan sia kami akatulangmu mau lihat ema dos marohata mangido sitiu-tiu nai hupasa taima tomu hami mangido Cahu safasat, kami so jabar mutulang. oh gabe Buat kamu mah jabar nih hula-hula namion. Eka. Nga. alanong nga sikop na yung parpungon nami di baga sa tikyon tinahu ay tiyoin na binay tu panuhatan lao pangenggan ni boras baik kamu si tiyo-tiyo do hasahatan asa huduk ko kami tulu heli horas sada dua tolu horas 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 Hula-hula nami sinaga. Roma mutulang asa. Hutaw-mutaw hamiyaw.
poriban murison, ima poriban ni na boru nami on. Gabi jala ora. Songoni nangak kaboru nami, bere nami, ibe bere nami. Narong di luaton. Lumobi ma, di tulang nami si hobing hutasoit, rap dohami, di tikyo na kamang boru. Marhitei, huwa kami do, eme naolo marludu, songoni nangak kaparbuepir. Hatani nama dua madokon maludu mapanggabian parhorasan, di hamuna tinading di naboru nami naung maduaon, tuak katik-kitik kinamangihut. Marhitei pasu-pasun itu hatai. Songoni manang parbuepir. Songo padoknya kana oputa si jolo-jolo tubuh. Pirma pokki bahul-bahul mapasalongan. Pirma todimuna saluna. Lucu-lucu akadalan di Eh, matu tulang. Akamang boru. Adong do songon pesan si dohonon nami. Lumobima tulay nami. Amaluga. Opo harito helek kupang garam. Apa paido? Opo poido. Jadi songoni nang ito. Di bagas atikyon rohami akalhulam bolo huberek kami sian segi umur nian anggota boru namion nga termasuk nong maduon alai saluhu nai lae itu pangatur ni Tuhan tado sudi ngulut tanah di portibion sadok pos rohanami ikon pos do roham lae do hoto itu di Tuhatai tiup gomos Tuhatai asanggiat di pudian dina boru namion gok pasu-pasu panggabian parhurasan nalaho si jalo muna tu akatiki-tiki na mangiut. Songoni dia keiboto nami saluhuna. Pinopar na borona kapahoppu rodinini. Pos rohanami bolo sadatang yang tamangidoho tu hatai. Sai na tongoson ni tu hatai do saluna. Akka silas ni roha dihita saluna. Ora sakana tinggal di huta. Ora sakana di pangawartoan. Mangomo partiga-tiga. Gabe jala horas akka na mangula. Tuhamuna amang boru nami bolo songonope torop nami di berek kamuna akang boru wilala songon parbueni ada taima nalahosi hatonon nami tuhamu parjuluma songon hatani parbuebir upasa tami majo songon namani kopi adorak sosahati tatuaka silas niroha nalau si pasatokta kuliah kami majotiki hatani parbuebir tuhamuna tulang nami tulang si hobing dohot hutas parni eda nami nong jumulo modingon dison hamiro sian marga si hobing yala song nom maharwa bere paupu situasi tung song dia penuang di haroro namion sonari tungau penuang nama katahon las proham jadi di sudenang pasu-pasu ni Tuhan ni jalon nama jalonmu mai tujuluan ni Arion dinang rohami siano katulangmu opungmu na sian buluduri nang songni na adong dison dibuan hami ma emena marludu ma di hamuna akapanggabean marludu ma di hamuna nang akapacarian sa itu sada nama rohamuna saluhutna asa gomos pangidohamu tu Tuhani asa dilihat Tuhani di hamuna hagaber di akapinoparmu tujuluan ni Arion jadi songon eme namar ludui na nidokna songon dia ma namar ludu eme songon ni manang akapinopar tuhamuna saluhuna tung songon ni pehata sian hami marga si hobing ba mauliate mari hamuna amang baru nami marga sinaga pinasaha matungat tubuku marga hutasoit ga ulus sitor rabu nalaho pasahaton nami tuhamuna saluna ka pinoparnya mang buru nami ulala anggo mangguari akka parpiak ni ulus rate itu makas nama lakam ate gabe asaukari hami majolo siano nakka raja ni amburu jadi mau lulus banggabe huboto hami do takas ima tubuni ibotokon suri mahamuna botan pigamu onom jadi ala nang marhasohot addo bahwa pusian anak dua tabama dua bahwa pusian anak muset persagoma mamana sosohot rade hami akka hula-hula sinaga laho pasahaton ulus sakot tu pinopar ni na buru nabi dison baik damang ma godang marulu bolop todeki Masuk lah.
namang boru dohon nami masong kata ni nama tuai. Asabitang narumiris tua buna sumorop di dolok di Purbatua. Di pinopar ni boru namion anak periris boru betorop dong atamai satu nasar Purbatua. Tonggo raja na bodari tolu maulos angkau di rohaku hianyan paupu ganupakku doha muna tubuni berekon sasudena alengai keputusan na bodari nang pedang doho tau romer tonggo raja pasong dia mana tu panwang nong pinangi doho muna radia mahami mangaleo ni tuamu sai songos si torok ni rabu ni ulosomma si torok ni pinopar muna tujuluan nyarion di bagasan ingana muna nang di dia pe akka pinoparmon maringanan saya dapok ma akka tiur ni pacarian na songoni masian hami marga si hobing saya ada maon tu anak ni berekon saya ada tu boruna saya ada ma tu pahopuna ima gawe na to. O parto si. Jadi sesuai dengan Tonggo Raja, batulu do ulus, nabui si patuar nami, mulai tahu mengatur pun. Masara, papura. Oke. Vamos, Sina, vamos, Sina. Ya. Anggina paribenna gelenga sude songsoni akabere ni hula-hulata ibebere nunga pungube hami lison saluhuna manang songo dia bebe nami akainang sude hamu hupadoki kahilakku do akapahopuku saluhuna ba ulima rohamuna unang nilani hepeng mereka muna basai dilihat tuan madi tasaluhuna hahipason song-song nang diamu manangan api nang idon ni rohata saya tuan mana pato tuan saluhuna dos rohamu saluhuna sasude akan namar hula-hula do namar boro jala kena parsikola saya katubisu nama kasikola saya kena datu-tua saya sarima tua ma akan bersipur-sipur nggon akan nama gorang tu akan nang babu tima silo honok tu hamuna akan pinopar ni dahangon hataon hatatabay ma akan sedongan asa tarida parbuin ni nauli na din ganda pinaputu pamunaon na mangido siya nuduk ni roha mo tu amat bata pabotohon hinalungun ni rohata sada tong roha muna akakang ito akalae apul-apul na sa di bata ba ko dang apul-apul ibain lugo ba asa dia puli tuhani rohani ka ya kanya
raja ni hula-hula nami tulang nami sa luhutna nang songoni pariban ni natuatuan tumpe horan hata moleate orang nabu hupasat kami di bagas tikyon tuhamuna songon mengalusi di sipatu pamuna maradopok kami raja ni paragelengom muna alai di bagas tikyon raja nami songon hata namba tua ala roro ham manabi hami nungang pe di bagas tikyon rol mahami nang marsoba tu hamuna aliati peraja nami songon hata namba tua nama dokon dan sudah enda pulong nang peso jadi sakop palia dan sudah tutup-tupon nami songon soban hum nami atik pesi patupon di tangan notik susedia raja nami asa mga rajanya kamuna sa luhutna tulang nami nang songoni nang tulang robot nami asa rohami manoba-noba hamuna sidok boti mahami parmusi nami ala nang romahami manoba-noba tulang nami di bagasat tikyon asa bedame majo godang sopa
dakana si torok maratingna rugud dohok bulungna torok ma dihahana songoni nang janggina torok ma dohot boruna sidok bodi mahami akarajan yang boru. Jadi pak satinawin na multio binay metu panuhatan. Pedamang masih tio las padomu matu hasahatan.